Тұрмыш ауыр дейбіз, зарланабыз. Кім көргенсін мұндай тұрмышны? Тәмілі ошап, матур киінебіз. Шушы әлден ашар тұрмыш ма? Илеріміз жылы, газ ябабыз. Уты, суы кірген, не керек? Автобусны хатта тоқтаттылар. Машинасыз күші бик сирек. Кір йомыйбыз. Автоматқа ғына тапшырдық біз шушы ішіні де. Мультиварка, микроволновкалар ішлеп тұра хәр бір кішіде. Алтын кімеш, затлы тұннар істе. Әуізіміз қоаман тұймейбіз. Дүниялары бигірек ауыр дейі. Бір Құдайдан ердем сұрайбыз. Ялғышабыз, достлар. Дүния бікті әйбәт. Нашарландық қазір өзіміз. Бұлғанына біз қанағат түгіл. Кел яқшыдағына көзіміз. Тоқтап алық әлі достар азғағына. Өткеннерге біраз көз салық. Ілік кішіні шек ешеген деп. Ос болса да әйді ойланық. Қанағат қам рәхет ешеділер. Дұз қам тату еді кішілер. Бұлғанына шүкір ете біліп. Әкірін гіне дүния күттілер. Ей тұтырып үсті балашаға, сағынмай біз шыны қойсы біз. Арттырмай мәлі қайыршы дейім, көптен енді бала тапмай біз. Мешке яғайдық күнген іше тапқыр, ауыр дейіп сықырап дәшмедік. Бір киімні кейдік неше айылла. Зарланмадық, жырлап ешедік. Машина да керекмеді ілік, жаяу ерді қалық, үлмеді. Бүгінгідей матур тұрмышны ол. Түшінде де қатта көрмеді. Тұрмыш ауыр дейбіз. Зарланабыз. Зарланырға бар мы сәбәбі? Барда жете. Қатта артып кете. Тұқтағаштың ғымыр сәғәді. Шәр өтіп барағымы Уақыт ұшағында дәуір яна Бұқтай атылғанда жерде ялар Ең яқшы сөз әйтілмеші бала Уақ тұтамы недір ұтамы демән Ешәу дәмі ұнытылып бара Дүнияны бір үзекілерге өткен Сабырлықлар сұраймы достығанға Сабыр еткен ұрадына жеткен Құлып тұтамы недір ұтамы деймен Ашқын олар білер Біздің ерек тұташ ялқын екен Ярсуларны басар сабыр сұрын
ким сабыр тебе сары алтын икән куатты табы нидер кары диме үзегәрәдә торак кендә дөнья Сабырлык бир, сабырлык бир. Безләргә, безләргә.